Tere hea köögisõber, mina olen Arvo Kassin, olen oma koduses köögis ja valmistan huvitavat ja maitsvat toitu. Hea köögisõber, täna mul on ülesanne praadida liha selle panni peal ja näete, mul on selline sea liha. Mul ei ole loomaliha seekord, aga ta on väga head, väga maitsev liha ja selle ma nad üleliikse sellise mahla, ma siin kuivatan köögirätikuga ära ja sellised paksud kihid on. Ja nüüd ma panen kõigepealt ja siis ma panen, kui ma praen, ma panen pärast peale sibula, neli sibulat, soola ja pipart, muu paitsainet ma ei kasuta. Näete, nii palju mul on liha. Muidu liha näete on nagu märg, aga ma kuivatan ta ära, sest ma panen, kasutan muidugi toiduõli, ma panen see panni peale toiduõli. Pann on nüüd tulel, õli on nüüd parasjagu peaks soe olema ja nüüd ma võtan selle liha tüki, mis ei ole märg ära kuivatatud. Siia ei ole soola pandud, nüüd ma panen selle liha tüki siia sisse. Ja panen ka peite kohe kõrvale. Selle kuuma rasva, sest ma üritan tal kinni võtta need poori, liha poori. Näete, niiskust on minimaalselt ja sellepärast ei teki ka pritsini. Siis rohkem ei mahu, kui teine panides ka veel teha. Ja nüüd kui ühelt poolt on ära praadinud, siis ma praan ka teiselt poolt. Selle kõige enne vaatame, et ei ole vara. Tuleb ilusest ruumist minema. Nüüd on kutsu 5 minutit enda praadinud ja vaatame, kuidas ta siis on. Kuidas need küljed on, esimene pool. Oi, näed, päris ilus on. Näete. Siis ma keeran ta teise poole. No näed, sõidutan. Ruumistame teise poole ka ära. Näed, sõidutan. Teide poole kutsuda. Siin ma liutan selle liha nüüd natukene üles poole ja tahan panna see keskele veel ühe tüki.
Nüüd on mul kõik lihapannid ja need, mis on valmimad, need ma tõssin natuke üles poole. Nad on soojas ja mis on värsked alles pandud. Siis ma praen ühe poole ära ja siis ma sulgen need koorid. Ma tahan teile tuletada meelde, ma enne ei mainud, näete, ma ei ole siin terakestki soola pannud ja ma ei tahagi panna. Sellepärast, et sool ajab tal selle vee välja. Aga seda mul on tähtis, et ta nüüd ruumistaks ja sulgeks kõik need koorid. Et niiskus jääks liha niiskus sisse, liha mahlad, nii palju kui tal on. Ja siis, kui see on ruunistamine, et mõni ütleb, moorimine on tehtud, et siis alles panen soola ja siis seda laseb mahla välja, siis enam ei ole hullu. Ilusti praegu ruunistab. Seda ma võin alla poole panna. Vasta ja kõiki pool ka. Ja siis ma lõikan nüüd sibula rõngasteks, mitte pool rõngasteks või selle kohe nii-öelda ainult rõngasteks. Ja siis panen kõik selle neli sibulat siia peale. Nüüd on juba liha saanud igalt poolt pruuniks ja nüüd ma panen talle natukene soola. Muidugi peenemad, see on jäme sool natuke, vaatame, kas mul peenemad õnnestub panna. Jah, peenemad saan paremini panna. Samuti võib panna ka kärgelt pipart. Kindlist on mul jäme pipart. Ta ei tahab väga. Muid maid saan, et ma see kord ei pane. Proovime niimoodi ainult pipart ja sool. Ja siis ma lõikasin selle sibule, näete, ja nüüd ma pigistan need rõngad lahti ja katan need lihad sibule rõngastega. Ja siis ma hakkan nüüd vähevalt seda juba segama, võtan tule maha. Kui on sibul juba natukene, teeme teise ära. Laseme sibulat alla ka minna. Paneme liha sibula peale. Sibul tahab ka praadimist natukene saada. Ühinevad need sibula maitsed, rasvad või liharasv ja sibul. Näed, kui ilused tükid mul on. Noh, on ju ilus. Ja siis ma varsti tõmban talle, panen talle kaane peale. Ja siis ta hakkab varsti haudumine, aga praegust veel tuli on veel praegust ilus. Ja näete, kui palju mul nüüd mahla on. Kui palju mul mahla siin ja lihad. Näed, nüüd praevad siin selle. Kõik tõmbasid kokku ja sai üha vähemaks neid. Ja nüüd ma panen neile veel natukene soola. Ja siis ma panen peale siia võibolla ka pipart natukene veel. Ja siis panen talle või tükikisi peale. Tekib sellest kaste. Ma panen natukene veel soola, sest võibolla seda soola oli vähe enne. Pool pakki ma kindlasti panen võid.
kaalujälki, et ärge vaadake praegu, mis ma teen. Aga see või annab siia maitset tegelikult. Nii, ja siis ma panen talle kaane peale ja lasen haududa selles mahla sees ja või sees. Nii, kaan talle peale. See ei ole tal originaal kaas. Siin ta mulle haudub kaane all. Näete. Kartulid teevad. Hapukapsas on ka olemas. Nii, et üks väike jõuluroog saab olema kohtuks perele. Praes ja liha on mulle võetuks nüüd tarvikul. Lisandiks panin ma punast peeti, oma marineeritud kõrvitsed, hautatud kapsast, kartulid ja muidugi praetud sea liha. Radisu. Kui meeldis mulle teile video, vajutage siis nupule. Meeldib.